warahmatullahi wabarakatuh, Mas Boy. Selamat siang Mas Boy, jumpa lagi Mas Boy tentunya di channel Soborowo. Oke Mas Boy, siang hari ini saya baru nyampe spot Mas Boy bersama Mas Gendon, kawan saya. Orangnya udah start duluan, nyuri start Mas Boy. Untuk spotnya masih sekitaran Riau aja lah Mas Boy, Rokan Hulu. Untuk spotnya kita coba tengok dulu Mas Boy. Nah, untuk spotnya ini Mas Boy, belakang saya ini parit gajah. Lumayan susah ini kayaknya spotnya Mas Boy, nambahnya ranting-ranting kayu. Ini nah itu Mas Boy, pokoknya sekitaran sini dulu. Nanti kalau nggak ada kita coba pindah juga. Untuk umpan saya mau nyoba pakai umpan andalan saya ini Mas Boy, dari Savek Lure. Ya nanti kita coba apa yang mantap lah Mas Boy, yang disukai ikan. Nanti kita ganti-ganti juga lurnya. Oke Mas Boy, langsung aja. Saya mau makan siang dulu karena nyampe sini udah jam 12. Kita makan siang dulu, habis gitu baru kita start. Oke, lanjut Mas Bro, kita coba aja langsung. Mudah-mudahan ada hasil hari ini. Mantap. Wah, dari wae. Oke Mas Bro, strike. Oke Mas Bro, strike. Strike Mas Boy. Lumayan Mas Boy. Akhirnya strike juga Mas Boy, kocolan. Mantap. Perdana Mas Boy. Oke, sip. Soprok dari Lana Lur, Mang Mantul. Lanjut. Mas Boy. Mas Boy.
Mas Boy. Mantap, mantap. Akhirnya Mas Boy, ada berapa kali uncal Mas Boy, akhirnya disamber juga. Kocolan lumayan babon ini Mas Boy, udah layak konsumsi. Oke mantap, layak Mas Boy. Oke mantap, lanjut. Sepi Mas Boy, sepi. Ingin dulu saya sore hari ini dikarenakan waktu udah sore Mas Boy, udah sekitar jam 4:30. Dan saya mau sudahi saja videonya karena perjalanan jauh sekitar 2 jam Mas Boy sampai rumah. Oke Mas Boy, ini kawannya udah nggak semangat mancing Mas Boy. Tuh kawan satunya si Bongor. Mas Boy, terima kasih ya. Jangan lupa tonton terus video saya sampai akhir tanpa skip. Oke Mas Boy, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Sogrowo, Riau. Thank you Mas Boy. Ini hasil mancing kita, tanggapan kita setengah hari Mas Boy, dapat 4 biji. Oh my god, lumayan Mas Boy, setidaknya tidak boncos. Ini yang lumayan babon Mas Boy. Dan untuk kawan satunya ini jong Mas Boy. Gari. Gari. Oke Mas Boy, makasih, lanjut.